busai bo bisma kroi ungjak karma sinja se ungjak chin nogo gai tui bo aro help khai tomari tui rok khoge ang phungai mai mi songa ga nage dia sukke lama hamya chini obo pun mai che par khna ga di an busa se pun tis Hello guys, norok jottono haino hai lamsugo ani katal video ga agdabo phungai sri blog start khai tongo mane ai sri mane 6ta ota ga 6ta blog start khai tongo abo phungni baje 6ta mukhang rok suya ko busa drop se norok bai kok chalai ganani phagata blog start khaine ni norok no share khaine ta busa mani theke nge norok kisa soya kari nai do video rok no hingkai ta mia khai tamni bai video khai hingkai mia onek bohok derawoi pura sorry hemyangoi pura bisna klaijak pura obon bagai video rok khaimalia haino facebook simya haino azuk tu video rok khai tongta hangai kono khaimalia hingkai tabuk hingkai nokhlawa asogoi tongo busai paidrok gai satung nokhoga tini mia kha wati phayo hingkai ko salka khanai ri yang khai lebu hujagai tongo buhang kotono sal ko hingkai ai ka asugui tongjau ta ini asukai buthai pailia buphang ha bai nanglai tonglai kha hingkai tini ni blog oran theke start khaigana norok nai tongi do hingkai tam khaine joto share khainai boro thanai joto share khai tongnai bukhlai rok se khalja ko phungai mani hingkai tabo engko tam hinai purun rok tok rok tikhlai gana ani ko bera jako dogar hingkai tabo tikhlai nai bokrok sai tongo mia pura sapung engko sori hemyang ma bagui tai kisakai kebo nok kurita pura phirungoi se klai khama pun bono tabuk tikhlai ko tabuk khai borang sini ada roi ang tabuk khai gandio sima hamnai mami songna bagai ra ani busai bumia bisma rok bai mane bisma rok deraja ka kamo komu thangmaya gai tini kisa komu khata ge pura nok khunjani borok joto sori hamyang mejak sung nia tini satung tuma bagai poriskar khinu to hamu khangrok ketho tam maimi rok tam songnai tam mui rok songnai naigana gantio haboi busawe ananu bangke no tamung nai ujang teke phai bisnawa ang mai malai ga he kabo ei yak romni ba khadi ba ani ka phore ke waisa ani kap sa idang nai lai ijang nai good morning hin sakra hi good morning hin samokol ta kholop de hello mukri paya khna ga de ause mokol se kholop jak kho amam changa no chongnya hai mai je nu ta sa na mai je ka ta mo cha nai sa de la
이 뭉들이시 파이던가. 내가 조작제고 조작. Guys, I'm Chongana. Gantiyo hapay ka. Hingkay muya tunggu. Tay gangala to tunggu. Iko gangala. Hingkay tam songma chana naiga nata. Tay orang alu tunggu, pias tunggu. Asu nomoy kutung. Tay kuroi tabuk muya se song sinay. Muya hingkay nos tunggu chay manglak. Hingkay gangala hingkay to 2 din rok toni man toto. Hingkay muya songanang. Ambai kamuya tabuk songgana bosok kotok khairu khanai de kisa goi bisingo somoso hanan te hine kisa raidu kata ngai tabuk songgana nai tongri norok kisa soya karui do moimun khanai de onek tasty ong som chai ne mene hingkay tabuk khai srapsa tong mai jane moi kisa thanda gata guys tabuk kisa tui khogui nai gana tam hingkay ani busai bo bisma kbai ungjak kharma sinja seungjak chinogo hingkay tui bo ano help khai tongmani tui rok khogui ang phungai mai mi songa gai bo ano help khai ta tui rok khogui subao hingkay tini khai khogmani ami an simi je bisma kbai tui rok khogmaya bisma mane dera jakta pura suja kai suja ang ma tongta gaban bagai ang tabuk tui khongnan bagai thang tongo ngai bo hingkay haino asugoi rong ma tongo haino kam norom rok khai kata gang khai tui khogoi nai gana tui kuri kha kisa pan gola thaisa tui khogoi nai angbo ani bo mokol rok kokte khai sai tongo bo khorok ta aboni bagoi angbo asu gobang gra kam khaime ang tongha totara rok mane ingkoi tongo gobana nai ma haing tongo amtei kogya mane amtei khus khabari rok ngya ko tafano sori hamiani se lama bo hamia mani naigadi asuk ke lama hamia chini obo ha mamang pura kosto gong tongo ko lai phagang pura lama hamia kosto geti khogana kol sok kai ko aro karin khuti kotor kaina nai do ko supply phane bagoi ko karin kotor ja ekdom short chama ja chini yang ni tar hingkai plastic ni lago ta bo hangwa phang tongo noi hingkai tabuk hingkai omoni tam kamu short chama ja je tar ingko ja ta short ni ingko ni obo sungna nai hingkai pura kiri jak wati phaiga wati kelai tongo i mobile sipai sine mai jagana muibo borsaje muibo kuri jake gai pun mai separ khana gari an busase puntis na hanna thango mai ordek separ khabono phiogui ton khata da chai noi separ khase asuk mai nai thong jak ses ke separ kha phai kokoi phai buduk soto noi baba an ro phai khaya to di ang video khaya video ta khadino pun khai kiri jago kisan sorry hamiani bagai ekdom aram nai di ram suka pun ai phai khana ni phai bono khana hinai mane nogo res khaiga tong hinai khaya ko tonta gai mayo thangai jayo sudu gai khaya ton meta ma khau lama rogo khaido jana seleo je chini o bit bera bisingo mamang chana musung jago bo guys tabo gai diboni dai mukha gai mui ko thong kholnani phayo hetawo hinkai tam gai engko maije khodi boni tui butu kya ko gai diboni mu mai moi songgoi kalangoi tui tu konai ngai tabok mui kholna phaja takat phaja tuyoi ngai nai tongni ko mui phrai blai kholnani phayo ang kangorong chaya kangorong chana mujungya ngai mui phrai blai kholnai ko thai kangnai kholka koto na mui phrai obosok blai onek thokjak sugang abono mui ogisa khangkai tabuk kholgana do nai tongdi kholibai gana ta khamta rok thai tongbai khana gadi khamta bo thai rok busuk nai thokai thai tongkha bukhare bo bar khai kangrong bo thai tongkha kholibai kha mui phrai blai khamta khagui ti pheka nge no thang phungai no do
फिलिक फिलिक उनखा माबा थांनाय तो तै फैगानाय मुइ फरायबोलाय तर मानि कटर कटर स्नाम गाना आगदाव संना बागै संबाय जाना मोसं जा अनेक बालक सुखा मासाया अंदागै दाबो थिरक तै फैगा बकम नहले फुगुरि नाय दाइलो 좀 뭉탕라 그냥 해 그냥 해놔 한번 간다 올라지 가자 가자 밥이 블랑이 잘 돼. Ăn con ăn thua đấy con hả bạn đâu đâu nó hấp thêm rồi 레디 खाइबायगा 야 달문 사 성을 빠이카 바로 가서 꼴자가 똥하라 살아 마이 참라이 오 그런 에다 설라이 설라이 뭐 그러잖아 또 biar nó bị cái biar nó cái nó nằm cái nó có bạch không này biar mà bạch cái atau mana sih bacanya biar kita kurang ya repot ya lagi kok banyak biar nanya mata udah kemudian ya oke dulu ikan baijak ini apa ya setelah ini sudah sudah ayo kalau kita lihat dulu saya kalau 다 마시고 가. 아, 마이쿨 나가 바티오 시마이 자시네 아까고 다일 hinga 자갈락 다일 보통가 안 지내네 그래서 쌀카 마이 그냥 바티 베시 마자왕 쌀카